ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เป็นรายการนานาสาระธรรมขององค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 27 เดือนกรกฎาคม 2564 ในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการสนทนาธรรมแต่พอดีอาตมาคิดว่าเราก็ได้ฟังกันวันอาทิตย์ก่อนแล้วก็อาทิตย์นู้นวัดมหาธาตุของเรานี้จะมีพระขึ้นมากล่าวสาระธรรมต่างๆนานาสาระธรรมนี่ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็มีพระหลายรูปมากล่าววันนี้อาตมาก็ถือโอกาสมากล่าวแต่ว่าจะนิมนต์พระที่จะมาร่วมเป็นคนอังกฤษทั้งสองท่านวันนี้โปรแกรมก็จะกลายเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษแทนรายการภาษาไทยก็จะเน้นเรื่องการศึกษาในประเทศอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาในโรงเรียนของประเทศอังกฤษจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็คงจะถือโอกาสนี้กล่าวเป็นภาษาอังกฤษสืบต่อไป Good evening friend in the Dhamma welcome to the program of the Council of the Thai monks in UK and Ireland. So program for today, I would like to invite Venerable Monks Panya Vachiro and Venerable Panya Varo, who is my students at the temple in King's Bromley. At the moment, Panya Varo is in Poland. So I would like to invite Panya Varo first. Panya Varo, good evening. Can you hear me? Can you hear me now? I can hear you. I can hear you. Okay, now I would like to invite you first before I invite the other Panya Varo. Okay, where are you now, Panya Vachiro? Magdalenka. Oh, Yes. Where's Magdalenka? it's It's in a forest. is all I'll say. Is all I'll say. It's In Poland, yeah? in the country. In the country. I see. Well, today, thank you very much for being here with us. And this evening, I would like to discuss about education in Buddhism. If we can do something for Buddhism in this country, or in your opinion, what can we do? So first of all, as you've been a novice monk for some time now, and also you've been involving Buddhism with Buddhist study for 3 years. What did you find something quite important or interesting for the English society in the future, or for in day-to-day basic, which is at the moment? Can you tell something about your Buddhist education or Buddha teaching can be play a part in can be fit in English society or the Western society? Well, But my opinion, Western society, Western a great deal from the Buddha's the teaching, Buddhist teaching. in that it starts with the basic. I'm hearing two of them. two of them. It's very I don't know what your microphone is doesn't work. Can you not it's quite strange. It doesn't work at all. I can't hear you at all now. That's it. yes. See twice. See twice. Yes, now. Don't touch it again. Well, I'll say
as it sounds as though this to work. This double speak I'm hearing. Are you hearing it? Yes, hear you, yeah. Are you hearing me? What? It's quite strange to hear you twice. ซูมปิดไปเลยเนี่ยโยมบอกว่าซูมภาพยังค้างอยู่เลย Okay. So, okay, Panyavaro, where are you now? Right. Okay, I'd like to talk to Panyavaro. What happened? Panyavaro, can you hear me? Yeah. Yes, okay. Right, oh, very good. Well, I try to contact with Panyavacharo. He's in Poland now. It seems very, very difficult to get him. Can you hear what I try to ask him a question? What did you ask? Well, I asked about education in England. Oh, okay. So, yeah. In your opinion, what happened? I first of all, I just said to Venerable Panyavachiro that after many years he involved with Buddhism, and then he now as monk, and I think what education is can be important for the children in the future, or can we do something about that? Yeah. I think there are sort of Buddhist sort of setting up in schools curriculums and sort of mindfulness. So that's quite it's kind of common nowadays. Whether it's quality or not, I'm not sure. Yeah, I'm getting some sort of sound. Yeah, both of you have the problem with the sound. What happened? I don't know. Not the right time. Yeah, I don't know. The problem again? Well, now, okay, Kun Sang Thong is here. I think I invite Sang Thong much better. We got one student outside. It's interesting in education. So I would like to ask you about education, which is how we can put education in school, or how we can help the children who can be very helpful, can be very good for them if they really want to learn Buddhism. What I experienced when I was in Wimbledon and also here, quite a number of students come to visit the temple, and also the teachers enjoy to show the students the temple and learn Buddhism from the monks, very basic. I just wonder how can we set up something to help education, or to put everything right for education system in this country. And do you think education can be very helpful? When you were young, how did you see when you were young? What happened? You know anything about Buddhism when you were young, or not really? Can you hear me? I try to say. Are you asking me? Yes. Oh. No, I don't know much about Buddhism when I was young. No? I just kind of saw the Kung Fu master on top of the hill and you know, sort of movie stuff. It always kind of resonated with me. I thought it was quite something that I was quite interested in. So when did you interest in Buddhism yourself? Probably when I started visiting the temples in Thailand. It just felt good. Right. But when I was in Scotland, I was more interested in meditation. I see. Kind of more for just kind of like slowing down. So like anxiety or
low feeling. I just wanted to feel better. Okay. Yeah. That's how I got into it. Well, I would like to go to try to get Pante Panya Vachiro in. Panya Vachiro, are you there? Oh, I'm that's here. very good. That's very good. That's very good. Well, can you please, are you here? Can you hear me? I can hear you now. I'm Okay, still what here. about yourself? I'll try and cope. Right. Right. Okay. Well, we just talked to Panya Varo just minutes ago about how he interested in Buddhism. He said, well, actually, he didn't go to school at all when he was young. I mean, nothing about Buddhism when he was young. He interested in Buddhism in just recently. He went to Thailand and then came back, and then he went to the temple in Aberdeen and interested in Buddhism and start from there. And he now is a monk, Buddhist monk in our temple. For you, after many years, I said you've been involved in Buddhism, and for now, what you think we can do and how you feel education, can we put any idea to English education for the children at all? Anything can be done, because a lot of children come to visit the temple. What they're supposed to learn, in your opinion? Well, my opinion is education is always my life. I have taught many. I've fostered children. The ones who have been the best educated. The better the education, the better the life. It's been simple. Now, when you start discovering what you're actually is a way about life, a new way morality, a straightforward of thinking, sort of friends you should, what sort of life, what should sort of need to achieve. They're all laid down the Dhamma. They're all, and so children ain't young enough to can learn through seeing the definition that it's a straightforward. I mean, I had a question. Someone thought would say something to didn't want to bother with people's opinions. So that was quite the Buddha about opinion. Well, Panya Vachiro, it seems your voice has been cut off. I don't know. What happened? Why I can't talk to you? It just not working. I've used two microphones now, which is the second. I don't have another. That is clearer now. How on earth? Yes. It's well, okay now. all I can do is hold it then. Yeah, because it's quite far away. It's off in. That is good enough. Okay. Right. Okay. Well, can you said education is very good for the young kids, and then you've been foster family. Well, I'm just saying that in my experience, the better the educated the person is, the higher the achievement is in life. In other words, you have a better life. If you have a really good education, you have a better life than someone who doesn't have that education. Did you understand that? Yes, I'm sure. And what about the kids? I mean, how can we put the Buddhist
Buddhist idea or Buddhist philosophy or Buddhism in the idea of how they can use and apply in their daily life. Well, if you're talking about young generation, yeah. Well, we've heard of this thing called compassion. Maybe we could be teaching young people to be compassionate towards each other. Maybe we could be teaching to be mindful of the Dhamma. All these sorts of things have slightly ethereal. They're not. They're very soft. Right. You use compassion in any group, and they can get a hold of, calm themselves down, think about what they're doing. They can focus on them. And if they're good to each other, if they're compassionate to each other, then they grow well together. They make the team work towards one goal. It's having these sorts of people helping you understand. It's got to be good. Well, Vajavachiro, I think a little bit your voice, I can tell myself because I can't hear myself. So, but Vajavaro, Vajavachiro just tried to say about education in the school. From your opinion, what is education can be very helpful for the young generation here in this country? Well, I think with the Buddhism, it can be taught slightly different than the regular curriculum. Right. It could be more like a relaxed sort of teaching environment. Right. Maybe like an introduction to some sort of meditation or some relaxation, whatever way it's done. No, I try to look at the young generation. What they're supposed to learn, and you see, like today we went to see you met somebody, came across that person know nothing about Buddhism. Don't you think the Buddhist monks can be appear more in our society? I mean English society, because most of the monks seem not really want to go out to be seen in the public. Many of them like to be at the temple. And what do you think that? It's probably something to do with comfort zone, where when they're in the temples, people that know them, they respect them. So if they go out, they're uncomfortable. They might not know how to speak the language. People don't understand who they are or what they're doing. So it's quite difficult. With the schools, what I just talking about children calm themselves, stuff like that's quite important. Yeah, I'm also having some troubles here. It's a bit distracting. Can you hear something like a phone? Yeah. Yeah. Okay, sorry, but something wrong with the phone. Sorry. Is it okay now? I can hear the echo as well. It's a bit distracting. Distracted by different. Anyhow, so I just try to get Panya Machiro. He got a problem with the signal. I don't know what happened. Well, what I learned from when I was in Wimbledon, a lot of students come and visit the temple, and because of that, they learn. They ask a lot of questions in basic Buddhism, and it seems we are not really want show ourselves much to be in the public.
So don't you think maybe good idea to be seen in the public? I mean Buddhist monk. So Panya Vachiro, now you are here. I don't know why or how. Right. So how you think maybe the Buddhist monk should be supposed to be seen more in the public for education purpose? Yes, the higher the profile, the more likely people are to notice and like you even. Like what? Like what? The fact is that when you're, dear, when you're out and about in the streets, people get used to seeing you. People start to accept you as Right. just being there. And that's the beginning of being able to communicate with people. That is When very you're good just point. locked away in a little temple somewhere, people think you're strange. I agree with you. Yeah. I in the past I've been taught not to go to be seen too much, but after many years in this country, I think I learned from the when you start to be a missionary monk, I think you better to be seen in the public more than more than like you are, because in the morning in our culture in Thailand or in Buddhist culture, we go for alms. If I like to go for alms in the country, how you feel? You think it will be odd, very bad? I think you have to do it by arrangement. How? Well, by letting people know you're coming, basically. Oh, that's very good point. Thank you. I Just a remember little when photograph, a picture of people, of monks collecting alms. They'll know what it's all about then. Well, that is very good to introduce the Buddhist literature on alms giving. It's very, very good because I know that when I was very young as a novice, there were about 500 monks went on Tudong retreat. They start from Wat Mahathat, Bangkok, but the main purpose is go to the south. This year go to south, and the other year to the north, the other year to the Isan on the northeast. And each year they go for 1 month. And in that 1 month, they have the meditation and practice throughout the period of the day 1 until the end of the journey. We call Tudong or walking. That is very good because they said I said how so many people turn up to offer food for the monks. How they know that? Yes, they send a letter. They wrote to the villager, said on that day monks are coming to collect alms and listen to the Dhamma talk and practice meditation together. If we do something like that, how you feel? Is it possible to do that? Of course it's possible. You think it's against the law or what? No, it's against the law at all, no. Maybe the monk will scare of going at the time. Maybe if we go alms, in fact, we not go for alms, but we let the people know that we are walking for alms round in certain period of time. And normally we do it in the morning, but I don't think this country too early for them. I think that say in Thailand, maybe you get nothing. If we go something for lunch, maybe good idea. Don't you think? Sort of lunchtime-ish when people are around. You're going to have to recognise that it'll be the very young and the elderly that are going to be interested to start with. Right. People who've got time to think. Right. Not working continuously. In that case, how are you willing to do this kind of walking with us there about half an hour? Oh, me? Yes. Oh, quite definitely. Yeah. I'll go and fetch them out of the houses for you. Okay. Panya Vachiro. Okay. How you
feel about go collect arms in Thai English society? For example, if we are in in say we have about few villages here, so Monday in this village, and then the other day in the other village, and how you feel about that in the summer, of course, yeah. Yeah, of course, it's a good thing. And I think to Buddhism thinks so. Because the Buddhist culture is Yeah, our Buddha culture. I would like to tell you briefly about what the idea occurred to me, because when the Buddha went to when Buddha achieved enlightenment, and after that he spent about 6 years, 7 years. Another way is maybe how many years now? After many years, he was away, and then his father would like him to come back or visit him after he achieved enlightenment. That is very good. And then he came and stay in the palace, visit his father. And then he in the morning he went out for alms, collect food from the from the people. And his father so angry and embarrassed because of son of the king go for begging for food, and he couldn't bear, yeah. And he said something quite strong to his son, the Buddha. You shouldn't let you do that. You come, you are the son, you are the king's son. You shouldn't do that at all. Why don't we got food for you? But Buddha said it's our this is Buddhist way of life. So this Buddha way, the way of life of the Buddhist monks, that is very good point. The first part. The second part, I remember when he was in one city, and one of 5 disciples, as a the youngest one of 5, then went out for alms, and somebody saw the young man interest in this monk, because he's very, very calm, very, very quiet, and also well behaved, if you like. And then he never see anybody behave like this. And that man came to him and asked, and who is your teacher and what you practice, whatever. So then he learned very basic teaching from this monk as a chief. And then after that he went to the Buddha, and then turned to be one of Buddha's disciple. Actually is turned to be the secretary, or turned to be the right hand side, Sariputta and Mokkhalana. You see the Buddha statue in East Temple, and you see two statue beside the Buddha. Yeah. Yes. In our temple, yes. That 2 monks there, that 2 disciples. So because of they saw, because he saw he met the youngest disciple of the Buddha at that time, because he went for alms. So I think if we look at this, it will be a very good idea to introduce alms round to English society. So how can we put everything right like that? Because it might be good for us to do something about that. Well, we need to make sort of leaflets. Let the people know. That's all. Got to start somewhere. Having to. So both of you okay to walk to one village to the other village? Yeah. Yeah. Just okay, with arrangement. That's very good then. Yeah. So we will do it in this August. Yeah. Very good. Yeah. So education for the children then, because of children come to the temple, and you can see scouts and then many school children, and then from teenage, even colleges and university visit the temple. What can we offer to school system if we can do something for Buddhism in this country, to develop Buddhism? Already exist. A key stage in Buddhism. There's also already Buddhism, and there's a section A levels in Buddhism.
So the teaching of material is straight. But there's more to do with just work. The practicing. So it's your voice is not clear, not every single word. oh dear. What happened? I think maybe it's better if I have this meeting tonight. I can't seem to fix it. Now okay now. Now I've completely lost the thread of what I was saying. Not that I've once had a good thread tonight. No, I think it's probably better that I leave it tonight. Okay, Banjavaro, in your opinion, what you see? What's the question? Well, I mean, I saw a lot of children who interested in Buddhism, and how can we offer our services to school itself instead of being at the temple? And Panya Bashiro has got idea. He thinks it's very good to learn from use a school or introduce ourselves to school even more. He said that. And but when you were young, you never met any Buddhism before. You said that. No, I think only just movies, really. I guess if you can go into school for a day and just kind of do a big sort of fair day or join in this sports days or something, you know. Right. I agree with you when you talk about arms round, and you don't really because you are the English, you are Scottish, and then if you have to be on the street walking for alms, how you feel as a Buddhist monk? I feel okay, you know, like I know it's a good thing, so I don't mind. I think because I've got faith in it, I'm not too concerned with people judging me. Right. Because I believe in it. So, you know, it's it looks funny being all in orange, but I've put my faith in it, so I don't mind. Okay, that is very good suggestion, because I would like to see how Buddhist monks like European, like yourself, feel about being seen by the public. For us, it's no problem. It's our way of life and also the nature. And it may be even better if we have some European or Western monks around and go along together. Like we went out and lots of people come and approach you and ask a question. What did they ask today? There was a lady in the supermarket, and she just asked, "What religion is that?" I said, "Buddhism." And then she said, "Do you think it's better than Christianity and Islam?" And I said, "Yeah, I do." I kind of just said, I think it's more practical, more logical. From what I've kind of gathered, a lot of these religions are more faith-based. Or I don't think you really need that in Buddhism. There's enough for your kind of intellectual or faithful or whatever your interests are. Right. You've got like morality, generosity, compassion, helping your parents. You've got teachings on how to run a business properly, your finances. It just covers everything, I believe. So, I think it's suitable for everyone, as long as they look in the right place. That's very good. Well, Panyavachiro, he had to leave. He said, I got something wrong with his the signal. He said that. Anyhow, no problem.
I would like to thank you that you are here today for the program. Actually, we plan to talk about education, which is we are in this country. If we can do something for the people in the country, and Vachiro suggests very strongly suggestion if we can introduce ourselves at school, even write the letter what we are doing, and also make a leaflet or the curriculums for education purpose for the children in the future. So all of this is very good for all of us to be seen that we work for the community as well, because community is more important, isn't it, to make everything useful for the country that we live in. Yeah, if you can get an afternoon once a week in a school, that would be good. Get the kids more comfortable with the monks and Buddhism and have a laugh, you know. Get a personality to be kind of just chilling out with the kids and show them simple sort of stories. Right. Okay. Well, I discussed with you today with a very short information, but I'm going to talk to the Thai people, if you don't mind, what our plan, because we plan to talk about education and also how to introduce arms in society. I came across that both of you agree this idea is a very good idea. So it's going to be announced to English society or our Thai community that it can be very important. We have to kick off very soon, because now is the summer, and also I can go to be seen, and also now is COVID is over more or less. I mean, the government allow us to go a little bit free, so it may be good if we can start from the city around here, like a Thamworth or King Bomley, Yorkshire, Arivos, or Lichfield, and then go further to London. If we can do that, so I would like to invite our monks wherever they are to consider to do the work that we are doing, because this work is the work to introduce arms round to the monks to the first thing, to the monk to do the job. Second, to let them aware that this is the way of life of Buddhist monk. We've been here for many years, but we never think about going out to do as part of our daily life. Because a lot of Thai people ask me, you go for alms in your country, in England? I must say, well, we didn't do that, but maybe good idea to start doing real action. Real action. So you'll be one of the monks going to be arms round in society, if you don't mind. You don't feel bad. No, I agree with that. It's a good thing, you know. It's not only for the food for the monks, but you know, for people to see this sort of figure in orange and recognize that as representative of Buddhism and being in their country, behaving well. Right. Like there will be people that will kind of investigate and probably get a taste for it and then take things further. That's very good. Well, thank you very much, Kun Panya Varo. And I like to end here and I talk to the Thai community about that. Thank you very much. Yeah. ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านนะเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังเป็นเรื่องของนิมนต์พระสงฆ์อยู่ในประเทศอังกฤษนะมาคุยกันรูปหนึ่งอยู่ที่ประเทศโปแลนด์ตอนนี้อีกรูปหนึ่งอยู่ที่นี่ที่วัดมหาธาตุที่คิงบอมลี่แล้วก็ได้คุยเรื่องการศึกษาคือการศึกษาของประเทศอังกฤษเนี่ยแล้วก็พระที่อยู่ในประเทศอังกฤษเนี่ยหลายรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปัญญาวชิโรก็ดีปัญญาวโรก็ดีสมัยที่เป็นเด็กเนี่ยท่านบอกว่าการที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนานี่น้อยมากท่านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแล้วก็ไม่มีการสอนที่โรงเรียน
แต่ช่วงหลังๆอาตมาได้มีโอกาสได้มาอยู่ในประเทศนี้อยู่นานแล้วช่วงหนึ่งที่อยู่วัดพุทธประทีปแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมก็คือจะมีนักเรียนมาเยี่ยมวัดเป็นจำนวนมากแล้วก็บางครั้งบางคราวก็นิมนต์พระไปเยี่ยมโรงเรียนหรือไปคุยกับนักเรียนอันนี้ก็เป็นความคิดที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมโรงเรียนได้ให้ความรู้แต่มีจุดหนึ่งทำอย่างไรที่จะให้มีการศึกษาที่เป็นระบบจริงๆสำหรับพุทธศาสนาเหมือนกับที่ประเทศในประเทศไทยเนี่ยก็มีการสอนพุทธศาสนาเป็นกิจจลักษณะเช่นธรรมศึกษาเป็นต้นแล้วทำอย่างไรที่จะให้เด็กในประเทศนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาพุทธศาสนาด้วยอันนี้ก็คือคำถามที่อาตมาได้ถามกับท่านบ๊อบหรือท่านยาวชิโรซึ่งส่วนท่านปัญญาวโรนั้นก็ไม่ได้ให้ความเห็นเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าสมัยที่ท่านเป็นเด็กไม่มีการศึกษาด้านไม่รู้เรื่องพุทธศาสนามาก่อนส่วนท่านปัญญาวชิโรนั้นท่านบ๊อบนั้นมีความรู้สึกว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีอิทธิพลต่อเด็กมากถ้าเกิดว่าเราให้ความรู้กับเด็กญาติโยมที่เป็นคนไทยในประเทศไหนก็ตามถ้าเกิดว่ามองเห็นว่าพระพุทธศาสนามีคุณค่าต่อชีวิตการเมืองชีวิตแล้วเนี่ยจะให้ญาติโยมให้ความสนใจและใส่ใจในสิ่งนี้การใส่ใจเรื่องนำลูกหลานไปวัดวาอารามแล้วก็ให้มีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาในเบื้องต้นนั้นอาตมาว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยทำให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็สามารถที่จะมีความรู้สึกว่าลูกได้รับการอบรมบ่มนิสัยเพื่อให้ลูกนั้นพัฒนาการที่ดีในอนาคตได้และประการที่สองที่ว่าแล้วจะให้การศึกษาเนี่ยเข้าไปสู่วิถีชีวิตของคนอังกฤษได้อย่างไรบ้างท่านปัญญาวชิโรก็ได้คุยอยู่ว่าการศึกษาในส่วนนี้ท่านแนะนำแม้กระทั่งเรื่องการตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาเนี่ยควรจะมีท่านแนะนำว่าอยากจะให้คุยกันข้างนอกท่านบอกว่าอยากจะให้มีการเปิดโรงเรียนที่มันเป็นการศึกษาไม่ใช่ว่าโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์แต่ว่าเป็นการศึกษาในรูปแบบของที่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กนักเรียนในประเทศนี้โดยตรงหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรียนเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราเองก็ควรจะมีโรงเรียนแล้วก็เกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลโดยตรงว่าเราจะสามารถที่จะให้ความรู้เขาอย่างไรบ้างนี่เป็นความคิดของชาวตะวันตกว่าอยากจะให้พุทธศาสนามีบทบาทในส่วนนี้ทีเดียวแล้วก็อาตมาก็ได้เน้นถึงเรื่องการแนะนำเรื่องการใช้วิถีชีวิตของพระเขาบอกว่าพระเองเนี่ยจริงๆอยู่ที่บ้านอยู่ที่วัดเนี่ยก็หรือว่าเป็น monastery system แต่ว่าในขณะเดียวกันนะท่านก็ไปข้างนอกบ้างการไปข้างนอกหรือไปให้ญาติโยมเห็นเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการเปิดตัวอาตมาก็เลยแนะนำว่าถ้าการเปิดตัวให้คนเห็นเนี่ยเป็นวิธีไหนที่ดีที่สุดก็ท่านก็บอกว่าน่าจะเป็นการบิณฑบาตซึ่งการบิณฑบาตนี่เคยทำแล้วโยมเคยทำที่ลอนดอนก็เคยทำแต่ยังไม่ได้ต่อเนื่องเพราะว่ามีโควิดมาเกี่ยวข้องเนี่ยปีที่แล้วนี่ทั้งปีเลยเพราะฉะนั้นปีนี้โยมก็อยากจะให้ญาติโยมทุกท่านที่อยู่ในลอนดอนก็ดีอยู่ที่เมืองไหนต่างๆก็ดีอาตมาเมื่อวานอาตมาไปที่วัดสมเด็จมหาธีราจารย์ที่เมืองเซาท์เวนอนซีก็ได้แนะนำว่าญาติโยมที่อยู่ที่เมืองต่างๆไม่ว่าจะไบรตันก็ดีเซาท์เวนอนซีก็ดีแมนเชสเตอร์ก็ดีหรือว่าเมืองเบอร์มิงแฮมหรือเมืองไหนก็ตามเมืองลีดเมืองอะไรต่างๆถ้าหากว่าเราสามารถจัดกิจกรรมในการส่งเสริมการเอานักไปพระสงฆ์ไปบิณฑบาตหรือว่าเดินให้คนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นมีโอกาสอย่างวันก่อนได้เห็นท่านวัดพระธรรมกายที่แมนเชสเตอร์ท่านก็บิณฑบาตในเมืองซึ่งอันนี้ก็เป็นวิถีหนึ่งที่จะทำให้เขาเห็นว่าวิถีชีวิตพระเป็นอย่างนี้แล้วเขาสามารถที่จะมาถามปัญหาต่างๆที่วัดได้ถ้าเขามาถามปัญหาก็ตอนนี้เป็นโอกาสของพระจะให้ความรู้ความตอบแล้วก็แนะนำมาอันนี้ก็เป็นการเอาความรู้ของพุทธศาสนาไปสอนชาวตะวันตกและอีกอย่างหนึ่งญาติโยมเหมือนกันเมื่อกี้นี่ญาติโยมที่เข้ามาเนี่ยอาตมาได้คุยกับดร.สังทองก็ดีได้คุยกับหลายท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าการศึกษาของพระสงฆ์เนี่ยถ้าเกิดว่าพระสงฆ์มีการ
มีการพัฒนาบุคลากรด้านนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้คุยกับคนตะวันตกเขาได้มากขึ้น จึงมีนโยบายที่จะให้พระสงฆ์ในประเทศนั้นๆทั่วไปเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีการนำคำสอนมาอ่านหรือว่ามาศึกษาแล้วก็มาแชร์ความรู้กันในส่วนของเป็นภาษาอังกฤษซึ่งอันนี้ท่านดร.สังทองก็จะรับปากว่าอยากจะมีส่วนในการช่วยเหลือในการที่จะอบรมแล้วก็ให้ความรู้กับพระสงฆ์ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญโยมถ้าหากว่าทางไม่ว่าจะพระสงฆ์ก็ดีญาติโยมก็ดีที่อยู่ในต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามรวมถึงองค์กรพระธรรมทูตไทยในประเทศอังกฤษเนี่ยมองเห็นความสำคัญร่วมกันว่าการเผยแผ่พุทธศาสนาในการที่จะให้เกิดเชิงรุกในเชิงรุกอย่างไรถ้าเห็นง่ายๆก็คือวัดเราก็คงจะต้องมีโอกาสได้ออกไปบิณฑบาตให้ญาติโยมเห็นบ้างนะเห็นที่นู่นที่นี่บ้างแล้วก็หลังจากที่บิณฑบาตเห็นแล้วญาติโยมเห็นแล้วคือคนไทยก็มีโอกาสไปใส่บาตรด้วยและเอาที่สองก็ให้คนอังกฤษได้มีโอกาสได้ใส่บาตรเหมือนกันแล้วก็รู้ว่าการใส่บาตรคืออะไรหลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระสงฆ์มีโอกาสได้เผยแผ่พุทธศาสนาญาติโยมก็คงจะมีไม่ทราบว่าคนไหนมีปฏิกิริยาอย่างไรอาตมาไม่ทราบนะแต่วันนี้ก็มีโยมที่มาเข้าฟังอยู่มีโยมเบญจมาศนะมีคนเกษมจันดีโยมอันนี้มุติกรนะโยนกันรถนะได้เพชรเนี่ยเงี้ยเป็นต้นหลายคนก็ขออนุโมทนาที่ทุกท่านได้เข้ามาดูการถ่ายทอดสดซึ่งวันนี้ตั้งใจว่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาในประเทศอังกฤษกับท่านปัญญาวชิโรแต่ว่าเครื่องขัดข้องนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่เอามาแล้วก็มีปัญหาเรื่องใช้สตรีมยาร์ดเนี่ยยังไงก็ตามเจริญพรทุกท่านนะวันนี้ทางอาตมาภาพก็ได้มาคุยแทนกับมันก่อนในพระที่ลูกวัดแล้วก็ท่านมหาพีระท่านมหากรได้คุยแล้ววันนี้ก็เป็นวาระที่ได้มาคุยกับชาวตะวันตกว่าจะทำยังไงที่จะให้การศึกษาพระพุทธศาสนาเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันนะของชาวตะวันตกบ้างท่านก็แนะนำหลายเรื่องนะอย่างน้อยที่สุดท่านบอกว่าต้องเริ่มที่ยังเจเนอเรชันเข้าสคูลซึ่งทางโรงเรียนก็เคยมาที่วัดอยู่ประจำแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ไปโรงเรียนบ้างแต่ยังไม่มั่นใจหรือว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดความแน่นแฟ้นมากขึ้นหรือว่ามีความเกี่ยวข้องมากขึ้นท่านก็แนะนำให้มีการสร้างโรงเรียนการศึกษาหรือพุทธศาสนาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นล่ำเป็นสันในประเทศอังกฤษนี้ด้วยอันนี้เป็นความคิดของท่านอันที่สองก็คิดว่าอยากจะให้พระไปมีบทบาทในสังคมมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรากฏตัวของพระสงฆ์ในสถานที่สาธารณะนั้นก็ควรจะปรากฏให้เห็นด้วยอย่างน้อยเวลาคนมาถามไถ่หรือว่าคนติดตามไม่ว่าจะการบิณฑบาตก็ดีในการบิณฑบาตนี่จะเป็นวิถีที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินตามถนนธรรมดาเนี่ยก็จะมีบ้างที่คนมาถามแต่ว่าถ้าเกิดเราเดินบิณฑบาตเนี่ยถือว่าเป็นวิถีชีวิตเราสามารถที่จะให้ข้อมูลเขาได้อันนี้ก็เรียนรู้จากพระเถระในอดีตอย่างที่ได้กล่าวแล้วก็คือท่านอัสสชิเถระเนี่ยเป็นหนึ่งในจำนวนปัญจวัคคีย์ที่ได้เดินบิณฑบาตแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็คือได้พระสาวกติดตามมาก็คือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากน่าจะเอาท่านมาเป็นตัวอย่างก็เลยได้เสนอในความคิดนี้ไปให้พระสงฆ์ทั้งหลายได้เห็นว่าการทำงานในต่างประเทศนั้นก็ต้องอาศัยความรู้หรือความพร้อมหรือว่าหลักการรวมถึงหาเหตุหาผลหรือหาตัวอย่างหาอะไรต่างๆที่จะเป็นช่องทางที่จะทำให้งานของเราประสบความสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากพระด้วยกันหลายรูปวันนี้ก็ได้คุยกันซึ่งท่านก็แฮปปี้กันนะญาติโยมทุกท่านนะวันนี้ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาก็อยากจะแจ้งให้ข่าวให้ทราบว่าพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งก็คือวันที่28 เดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ซึ่งในวันที่28นี้ทางวัดมหาธาตุก็จะได้จัดกิจกรรมในการเจริญพุทธมนต์ในวันที่28เป็นธรรมจักรแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะไปเจริญพุทธมนต์ที่วัดพุทธประทีปแทนก็ขอเชิญเจริญพรที่สนใจสามารถที่จะไปร่วมถ่าย
การออกทางซูมนะโยมนะถ่ายทอดสดทาง Facebook ด้วยแล้วก็เจริญพรเจริญพุทธมนต์ในเวลา 9:30 น.นี่เป็นช่วงหนึ่งและอีกช่วงหนึ่งก็จะไปแจ้งญาติโยมทั้งหลายให้ทราบว่ามีโอกาสจะไปถวายสักการะหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรยานหลวงพ่ออาจารย์หลวงพ่อสมเมโทที่วัดอมราวดีในตอนบ่ายด้วยอันนี้ก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบอันนี้เป็นช่วงของการทำกิจกรรมในเทศกาลเข้าพรรษาเขาเรียกว่าทำสามีกิจกรรมพระเถระผู้ใหญ่ซึ่งวันนี้เองทางองค์กรพระธรรมทูตไทยในสาธารณจักรก็ได้ถวายสักการะทำสามีกิจกรรมเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ที่วัดโพที่ท่าเตียนท่านเป็นประธานกำกับดูแลพระธรรมทูตสายต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราก็ได้คุยกับท่านซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีในเทศกาลเข้าพรรษาวันนี้เข้าพรรษาญาติโยมหลายๆท่านมีโอกาสได้ฟังความคิดอะไรต่างๆแล้วก็อยากให้ญาติโยมนำความคิดว่าเข้าพรรษาเนี้ยตัวเองต้องการทำอะไรที่จะเป็นสื่อให้กับการดำเนินชีวิตของเราให้ชีวิตของเรามีความสุขในการใช้ชีวิตในอนาคตและทำประโยชน์มีหลายท่านอยากจะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะเวลาผ่านไปก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำประโยชน์ก็ถือโอกาสแนะนำญาติโยมทุกคนว่าควรจะหาโอกาสทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่บัดนี้ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของการดำเนินชีวิตก็คือสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองและคนอื่นแล้วก็ช่วยเหลือสังคมให้ดีที่สุดเพื่อให้ประโยชน์ที่การทำเนี่ยเหมือนกับโพธิสัตว์นะโยมถ้าเราทำตัวเหมือนกับโพธิสัตว์เราทำจิตใจของเราจะเบิกบานสบายใจทำอะไรโดยที่ไม่คาดหวังอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญแล้วก็อยากจะคุยกับโยมอีกทีหนึ่งก็พอสมควรวันนี้ก็ต้องขออภัยได้มีการพูดภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยด้วยในช่วงของรายการนานาสาระธรรมจากขององค์กรพระธรรมทูตไทยในสาธารณจักรในวันนี้ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญขอเจริญพร